Toto kita nen. Ope sibenaken kebaktin Minggu Pos PI Jepang enda, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. I bas rumah digital enda nari, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas enggo taruhken Kam kami ku bas ingan enda, pulung anak-anakNdu si bertugas, bage pe anak-anakNdu si nehken ende-enden pujin, rikut ras kemahenNdu si nehken kataNdu. Raduken tim IT si enggo sikap guna ndahiken dahin enda kerinana. Bujur Tuhan, daken kami me enda kebaktin Minggu Pos PI Jepang enda melalui Zoom, bage pe live streaming. Pengarapen kami, Kam si masu-masu kebaktin enda, mulai dari awal seh ku bas dungna kari, kerina erdalna lu mehuli. Pasu-pasu Kam pe teman-teman kami si ngikuti kebaktin enda arah Zoom bage pe live streaming, gelah banci kari ikutina kebaktin enda dari awal seh ku bas dungna. Bage pe totoken kami kerna fasilitas media si pakai kami berngi enda. Tuhan si masu-masu kerinana, gelah kerina erdalna lu mehuli, la lit gangguan hambaten. Tuhan, kemahenNdu, Pendeta Suenita Beru Sinulingga, MTh, Sekretaris Umum BPP Saitun, enggo ersikap guna ngelaken kataNdu. Tuhan, mari pasu-pasu kerina persikapenna. Bereken Kam gegeh kesehaten, bage pe kepentaren si rehna Surga nari, gelah ngasup ia ngelaken kataNdu berngi enda man kami kerina. Bagendam Tuhan, endesken kami kebaktin enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami reh kami ertoto. Amin. Mari sibengketi kata pengalo-ngalo ras momo i bas kebaktin Minggu live streaming PI, Pos PI Jepang enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, si ngikuti kebaktin i bas Pos PI Jepang enda ikataken kami mejuah-juah. Kerehenta ras keikutsertanta kerina nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku wari-wari si reh enda. Momo kebaktin live streaming Pos PI Jepang, Minggu tanggal 9 Agustus 2026. Si pemena, teremna si ngikuti kebaktin Minggu tanggal 2 Agustus 2026, Pos PI Jepang via live streaming ras onsite. Kerina si pulung 70 kalak, persembahenna 765.000. Kebaktin minggu enda, enda ibabai BPP Saitun GBKP, si khotbah kari e me Pendetata Suenita Beru Sinulingga MTh, Pendeta Tugas Khusus i bas Saitun GBKP sekaligus ras Sekretaris Umum BPP Saitun. Ras si nehken ende-enden pujin i bas kebaktinta, baik secara onsite bage pe kari rekamen, e me i bas Saitun GBKP Runggun Simpang Enem, si enggo hadir bas studio enda, bage pe kari arah paduan suara Saitun, bage pe ras angklung Saitun Rayon Medan sekitar. Selanjutna, kebaktin minggu si reh live streaming ibabai GBKP Runggun Berastagi Kota. Khotbah ibabai Pendeta Mika Ginting MTH, ia pendeta tugas khusus PIMG Moderamen GBKP. Si ertugas ngelai minggu si reh GBKP Runggun Simpang Ujung Aji, Klasis Berastagi. Enda me momo man banta, jenari bengket kita ku bas kata penaruh. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Saitun. Saitun e me persadan man orang tuanta si enggo lanjut usiana. Minggu enda ningetken kita kerna tugas ras tanggung jawabta i bas ngkelengi orang tuanta si enggo lanjut usia. Bage pe ikut mereken ingan man orang tuanta guna mbuat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i bas gerejanta, sue ras kengasupenna sekalak-sekalak. Saitun si tetap ermomo kerna kuasa Dibata, ras notoken gereja bage pe isi jabu, alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari sibengketi kebaktin enda alu ras kita tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 278, benaken kari ayat 1 seh ku ayat 2 ibabai song leaderta bage pe ras organista. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdiate nandangi kegeluhen manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup Saitun nehi pendilo Tuhan. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Masmur 92 ayat 6. O Tuhan, seh kal belinna perbahanenNdu, andiko bagesna perukurenNdu. Erpalasken kata enda sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 388. Pujin man kemulian Dibata. Perpulungen kundul, Dibatanta e me kap Tuhan si tetap setia engkelengi manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, keleng ateNdu si njamini kegeluhen kami. Mulai i bas bertin nari kin pe, Tuhan enggo natang-natang Kam. Ipuji kami Kam, Tuhan, keleng ateNdu si njamini kegeluhen kami. Seh Kam metua janah ubanen. Tuhan tetap engkelini Kam. Bujur Tuhan, tuhu meherga kami i adepenNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 363 ayat 1 ras 2. kinata kegeluhen manusia. Sanga ndube Tuhan nepa manusia. Enggo kuh ibahanNa gegeh ras kengasupen man manusia guna nggejapken ras ndalanken si ngena ateNa. Ngaku kami, Tuhan, megati kal gegeh ras kengasupen si enggo iberekenNdu ndube, kurang ipakeken kami guna engkelengi teman, orang tua, bage pe sekelewet kami. Reh tuana umur kami, reh urakna gegeh kami, ersibar kengasupen kami, nehken keleng ateNdu. O Tuhan, sampatilah kami. Mari sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 435 ayat 1 ras 2. Tuhan si mbaru perpulungen tedis, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si ngakuken kinilangasupen i bas ndalanken si ngena ate Dibata. Nina i bas Jesaya 46 ayat 4, "Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Tupung kita i bas nggejapken keriahen ukur, i bas ngaloken padan Dibata man banta, rende kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 454 ayat 1 ras 2. ngoge Pustaka Si Badia, e maka sidengkehken puji-pujin man Tuhan, angklung Saitun GBKP wilayah Medan sekitar, sanga kita ndengkehkenca ersikap Saitun GBKP Runggun Simpang Enam guna nehken puji-pujin. Terpuji Tuhan arah ende-enden dingen pujin musik Angklung Saitun Medan Sekitar bage pe Saitun GBKP Runggun Simpang Enem, si enggo nehken persembahen man Tuhan dingen kata pergegeh man banta kerina arah ende-enden ndai. Seh paksana kita ngoge kata Dibata, ogen si pemena erpalasken Berita Si Mehuli si isuratken Lukas, bindu 2 ayat 36 seh ayat 38. Enda me ogen si pemena, ioge kami i jenda nari, Lukas bindu 2 ayat 36 seh 38. Lit sekalak nabi diberu si enggo metua kal. Gelarna Hanna, anak si Panuel i bas suku Aser nari. 7 tahun dekahna ia erjabu. Anna enggo mbalu, umurna genduari 84 tahun. La pernah itadingkenna rumah Tuhan. Suari berngi ia muji Tuhan, alu ertoto ras erpuasa. Asum Simeon masu-masu anak e reh Anna ndeheri Jesus, ikatakenna bujur man Dibata, janah iturikenna kerna anak e man kerina kalak si nimai-nimai warina Jerusalem ibebasken Dibata. Seh jenda ogenta si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin si meganjangna man baNdu, o Dibata, Dibata si erkuasa i doni enda, erkuasa i bas sejarah kegeluhen. Ngataken bujur kami man Tuhan, i bas erbage-bage ingan nari banci kami nehken puji-pujin kami man Tuhan, rende ersurak man Tuhan, dingen i bas ingan kami si la seri kekelengen kami, i bas ingan si erbage-bage i pos pekabaren Injil Jepang, bage pe kami i Kabanjahe enda ersada i bas toto, ersada ngaloken kataNdu. E maka KesahNdu si Badia, Tuhan, ngajari kami, erkuasa bas pusuh kami alu bage iantusi kami sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami enda. Ngerana Kam erpalasken Pustaka Si Badia, petunggung Kam kemahenNdu enda, dingen Kam me Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si iberitaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Enca ndai kita ngoge i bas kitab Lukas, Injil Lukas, e maka radu ras kita ngoge Pustaka Si Badia si jadi renungenta i bas Minggu Saitun enda, e me Masmur 71, ayatna 17 seh ayatna pe-24-ken. Masmur 71 ayat 17 seh 24, iogeken kami i jenda nari, kami erban sorana. Bagenda isuratken. Kitik-kitikku nari, iajarindu aku, o Dibata, janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenNdu si mejin. Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken. Temanilah aku, maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinimbisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh. KinibujurenNdu, o Dibata, seri ganjangna ras langit. Mulia kap perbahanenNdu, ise kin bagi Kam? Enggo idabuhkenNdu man bangku kiniseran si mberat, tapi gegehku iulihkenNdu me, dingen ipekekenNdu aku i bas kuburen nari. ItambahiNdu man bangku kemulian jenari iapuliNdu ka aku. Tuhu, kupuji ateku Kam alu kulcapi, Kupuji ateku kesetianNdu, o Dibatangku. Alu sora kulcapingku, kupersembahken man baNdu ende-enden, o si Badia nu Israel. Ersura aku dem keriahen, janah kungendeken ende-enden pujin man baNdu. Geluhku rende ersurak, sabap enggo aku ipulahiNdu. Gedang-gedang wari ateku ngerana kerna kebujurenNdu, sabap kalak si atena meneken aku enggo italukenNdu dingen ijurukenNdu. I jenda sehna kata si jadi renungenta. Mejuah-juah man bandu, syalom man kam kekelengen kami si ringan i bas bage-bage daerah, i bas pelayanen pos pekabaren Injil i Jepang. Syalom man bandu, tek kami kam lit i bas keadaan mejuah-juah. I bas minggu enda, enggo radu ras kita ndai ngoge, ndengkehken kata Dibata, arah kata enda pe banci tole mpegegehi kita kerina anak-anak Dibata i japa pe ringan, termasuk i bas minggu enda, Minggu Saitun. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kam kekelengen kami, Kristen diaspora, kalak Karo diaspora, si sangana erdahin, berjuang i tengah-tengah kegeluhen, ntah pe si sanga menuntut ilmu, Dibata nemani kita i japa pe. Minggu enda, Minggu Saitun. Saitun enda kategorial terakhir kenca KKR Permata Moria Mamre seh ku Saitun, orang tua lanjut usia. Jadi, mungkin kam si bas pos PI Jepang tah pe kerina, kekelengen Tuhan i japa pe ringan si bergabung i bas live streaming enda, mungkin Saitun GBKP, mungkin kita kerina anak Saitun. Kempu Saitun. Mejuah-juah nina Saitun man bandu kerinana. Kata Dibata si radu ras kita ndai ndengkehsa, enda si isuratken pemasmur yang sudah memiliki pengalaman hidup erdibata. Si mengenal Tuhan dari kecilnya, kitik-kitik nari. Iakukenna e, iproklamirkenna e arah teks enda, maka dia adalah hidup dan bertumbuh berkembang dalam didikan Tuhan, i bas pengajaren Tuhan. Mungkin kita ada di fase ini, sebab langa kita ku bas fase Saitun bage sebagian man kam kekelengen kami. Kita berada di fase ini, kitik-kitik, anak-anak, reh belinna remaja, ku Permata mungkin si sanga studi kam, mungkin ke kategori Mamre Moria si sangana erdahin, enda posisinta. Bagenda me pemasmur nggejapken ngidah Dibata si ngarak-ngarak pertumbuh kembangenna, si jadi saksi kehidupan, mulai tubuh kitik-kitik reh belinna seh ke masa tuana. Bagenda me pemasmur enda. Janah i bas iakukenna enda, seh genduari lit harapenna, sura-surana, maka bas gedang geluhna e nuriken perbahanen Dibata. Enda sada kerinduan, ya. Sada kerinduan la ngenca orang yang sudah lanjut usia, tapi setiap orang yang menggejapken, merasaken pemeliharaan Tuhan atena arah geluhna, arah fase-fase, erbage kecibal, suka duka, kesehatan si ibereken Dibata, mungkin ada perbeben ras si deban-si debanna. E jadi kesempaten melihat karya Tuhan, pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhenta. Bagenda me pemasmur enda. Si pertama, pengakunna Tuhan ngajari ia kitik-kitik nari. Masa lalu, ya, masa lalu. Setiap kita ini ada di tiga ruang waktu. Masa lalu, masa lampau, masa kecil kita, masa lalu kita, e lanai terulihi. Mungkin ada harapan-harapan yang belum tersampai, genduarilah, genduari kenyataan realita hari ini. Enda sada fase si memang dalam proses perjuangan. Mungkin kam juga senina dingen turang kami di masa kini untuk berjuang menggapai masa depan, hari esok yang penuh harapan. Pemasmur enda dalam konteks genduari, em si ikatakenna, turikenna arah teks enda, "O Dibata, aku enggo metua." Pengenalan diri yang luar biasa. Pengenalan diri, aku enggo metua dari segi umur, angka, wari-wari si enggo melala bentasina, dari segi fisik, banyak kelemahan-kelemahan daging kulana, termasuk, ya, la ngenca rambut semakin putih, mungkin wajah juga semakin banyak kerutan-kerutan, mungkin titik-titik sendi enggo mulai mugur-ugur. Enda kenyataan yang tidak bisa dipungkiri. Enda adalah sada fase si la banci la sibentasi. Bage me pemasmur enda mengenal dirina. I bas pengenalan diri enda ada harapan. I jenda lebe kita radu ras ngidahsa kekelengen Tuhan. Ola kal aku tadingkenndu. Perasaan ini, salah satu perasaan penggejapen makana masa tua enda ada kesepian, ya, kesepian. Kelungenen, loneliness, sendiri, merasa sendiri. Kai penyebabna? Mungkin ketika baru menikah, anak-anak nterem, merawat anak-anak dengan kesibukan, tapi ketika tua, anak-anak enggo erlajang, erjabu, mungkin lit kempu pe enggo ndauh sekolah, mungkin bas sada dampar, ya, pasangan hidupnya tidak ada lagi. Banci saja komunitasna, teman-teman si bekerja ras-ras marenda, lanai erdahin, enggo merasa sendiri. Tambah ka banci pinakit si lit bas daging kula. Penggejapen si bagenda, penggejapen si kelungenen. E maka pengarapen pemasmur enda man Dibata, "Ola kal aku tadingken." Merasa ditinggalkan, kesepian. E maka kekelengen Tuhan, pemasmur luar biasa. Dia tidak mengharapkan, la ngandalken manusia sekelewetna, tapi dia mengandalkan Tuhan. Hanya mengharapkan Tuhan, "Ola kal aku tadingken Tuhan. Tuhan yang sabar mendengar keluh kesahku." Mungkin anak-anak kempuna, mungkin tetangga, sahabat-sahabatna nai, lanai ngasup mendengar dengan baik kerna keluh kesahna. Pemasmur secara sejarahna, ya, la isuratken ise si nuliskenca Masmur enda, apakah Nonem, apakah Daud, banci saja Daud, ya, di masa tua Daud, Daud bergumul. Anak-anaknya saling merebut tahta, lanai si ergan. Di masa tuanya kesepian. Tapi kekelengen Tuhan, adina siperdiateken, la ngenca kepeken masa tua, saitun lansia yang mungkin ngejapken kesepian. Sentabi, mungkin kam kekelengen kami pun, banci saja bas ingan si ndauh, kesibuken-kesibuken, mungkin jauh dari orang tua, jauh dari kampung halaman, banci saja lit paksa-paksa, fase-fase merasa sendiri, kelungenen. Maka, bagi lagu, ya, pop, "Rindu rumah, aku rindu pulang, rindu yang tersayang, ayah dan ibu, rindu rumah, aku rindu pulang, rindu yang tersayang, sanak saudara." Enda adalah satu ungkapan kerinduan itu, rindu dipeluk. Mungkin bertelepon, jumpa, video call, VC, banci saja. Tapi ada rasa si mungkin kadang-kadang tidak bisa dijawab oleh situasi enda. Sebab banci saja, lit kakak belas-belas nina. Ya, bas keteremen e pe banci kita merasa sepi sendiri. Lit memang ada orang-orang yang memang solitude, dia memang sendiri untuk memang merasakan bagaimana kehidupannya dengan meditasi dan lain sebagainya, banci saja. Tapi kerinduan ntah pe kesepian si ikataken pemasmur enda sendiri akapna ia. E maka hanya mengandalkan Tuhan. Mengandalkan Tuhan. Mengobati rindunya, kesendiriannya, hanya Tuhan andalannya. Mungkin kita pe erbage-bage ka cara ya, mungkin i bas kidauhen Kristen diaspora, orang-orang Karo diaspora, erbage-bage ka caranta guna menjawab, mengobati perasaan sendiri, kesepian, kelungen ndai. Maka anak kalak Karo ndai mungkin secara umum orang-orang dengan lagu ndai ma bage. Mungkin kalak Karo lit ka jawapenna. Tedeh teku kuta nande. Nama bage? Gulaindu nurung keras jambe. E pe banci ternyata mengobati rindu kesepian kita tadi untuk hal-hal tertentu dalam relasi saudara, keluarga, mungkin juga kam LDR-an lit kang ras isi jabu, ndehara ntah perbulangen, anak-anak, atau juga si sangana erteman-teman. Enda situasi-situasi pemazmur memberikan jawaban. Harapan, ula kal aku tadingkenndu. Temanilah aku. Tidak ada kawan yang sejati. La lit teman yang abadi. Bage me i tengah-tengah doni enda. Selain Tuhan yang setia, kekelengen Tuhan. I bas ingan si ndauh. Banci saja paksa-paksa pengalaman-pengalaman pemazmur enda ndai la ngenca Saitun di masa tuanya, mungkin kam pe lit perasaan si bagenda. Mari belajar dari pemazmur enda. Ola kal aku tadingken Tuhan. Kam ngenca Tuhanku, Kam ngenca temanku setia, Allah yang setia. Ise kin bagi Kam, la lit bagi Kam, Tuhan, Allah yang setia. Temani aku. Ola tadingken aku ras Kam tetap. Bage me kira-kira pemazmur enda nuriken isi pusuhna. Bagenda iturikenna, kai tujunna? E maka, rikutken temanta, ermomo kerna kuasa ras kinimbisan Tuhan, ikataken pemazmur, "Temani aku, maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinimbisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh." Ternyata hidup kita ini, tindakan kita, perkataan kita, enda jadi sada kesempaten meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. I ja pe kita si banci sisaksiken arah geluhta. Kam mungkin dalam konteksndu si mungkin la seri ka kerina, dengan pergumulan si berbeda-beda. Pemazmur pun mengalami pergumulan si luar biasa. Ana sioge ayat 20 ndai katakenna, "Enggo idabuhkenndu man bangku kiniseran si mberat." Mengandalkan Tuhan la ngatakenca kita tidak bertemu dengan tantangan hidup, kiniseran, perbeben, banci erbage-bage. Sakit, bas ingan kedauhen, la alina i kuta ndai mungkin lit nandeta, bapanta, seninanta menjenguk kita. Kita mengandalkan siapa? Maka salah sada nina untuk mengobati kelunguen ndai, ya, tidak hanya dengan membentuk sebuah komunitas, teman-teman, berdoa, dengan ibadah, dengan membangun komunikasi dengan keluarga ras si deban-si debanna. Kiniseran, pemazmur pe pernah ngenanami kiniseran. Tapi i bas kiniseran e iakukenna, "Tapi gegehku iulihkenndu me, dingen ipekekendu aku i bas kuburen nari." Jadi pemazmur melihat setiap luka itu pasti ada obatnya. Setiap penyakit, kesakitan itu ada dan kesempatan dipulihkan. Si perbeben si mberat e pasti lit dalan pulahna. La ngenca persoalan-persoalan si ringan tah mberat, lebih asa si kematen pe ipekekendu aku i bas kuburen nari. Ini yang dilakukan Yesus Kristus, menebus orang-orang yang percaya kepada-Nya, mengalahkan kematian. Enda me si iakuken pemazmur kekelengen Tuhan. E maka kupuji ateku Kam, alu kuulcapi kesetianNdu, erkiteken kesetianNdu, o Dibata, alu sora kuulcapi kupersembahken. Kekelengen Tuhan, Saitun GBKP em sada kategorial lansia i tengah-tengah gerejanta. Gelar Saitun enda ibuat i bas sada batang, ya, pohon di Timur Tengah, si kita kenal hasilnya yang pernah mungkin sebagian kita nikmati, minak saitun si banci ipakeken la ngenca jadi tambar minak, tapi mungkin juga untuk kecantikan. Simbol batang saitun enda adalah pohon yang tinggi, pohon yang panjang umurnya, pohon yang tuhu-tuhu jadi sada simbol i bas Pustaka Si Badia. Saitun enda, pohon saitun enda sada gambaren kemakmuran, sukacita, berkat-berkat Tuhan tercurah. Bage me harapen kerna saitun GBKP. I ja kerina manusia, fase-fase geluhna dari anak-anak lahir, merangkak, berdiri, masa pemuda, dewasa, seh ku bas masa tua, amin urak gegehna, itulah harapan kita. E maka totonta dikuneli ulang tahun, panjang umurnya nina, alu kata si deban dalam konteks saitun, seh kam ku masa saitun. Bagem kira-kira. Jadi arah kata enda ndai pemasmur enggo ngakuken, "Gedang-gedang wari ateku ngerana kerna kebenarenndu sepanjang hidupku," bagem kira-kira pemasmur. Jadi arah kata enda senina dingen turang, lit empat M ate kami ikataken erpalasken enda. M si pertama, M kap mengenal, mengetahui. Pemasmur tahu tehna kerna kegeluhenna pase-pase ndai. Enca itehna e, mengenal, mengetahui, melihat, e maka pemasmur merasakan. Enggo idahna perbahanen Dibata, dirasakannya, igejapkenna. Uga Dibata mpekena-kena ia, uga Dibata nemani ia. Jadi orang-orang percaya kita pe, kam pe kerina i ja pe ringan, rasakanlah, gejapkenlah keleng ate Dibata. Jangan menjadi orang Kristen yang MR, mati rasa, lanai gejapkenna uga pe kiniulin Dibata. M si peduaken merasakan. M si peteluken memberitaken, memberitakan. M nina temanta i jenda ermomo man kalak si deban, supaya juga dia mendengar kabar baik itu, keselamatan itu, pemeliharaan Tuhan itu. Ermomolah i ja kam tading. Perkenalkanlah Tuhan itu, Tuhan yang luar biasa, alu geluhta si tep-tep wari. Peempatken mengisi, bagaimana saitun mengisi di masa tuanya, mengisi waktunya. La ngenca saitun, kam pe, kita kerinana si arah kata enda, bagaimana kita mengisi hidup kita? Waktu-waktu kesempatan yang Tuhan berikan man banta. E maka i bas renungenta ndai, ogenta si pertama teridah dua kalak si saitun orang tua, Simeon ras Hanna. Bagaimana dia mengisi masa tuana? Simeon dia menyaksikan arah geluhna, dia tertima-tima, "Langa aku mate dikune langa aku jumpa ras Juru Selamat e, Mesias e." E sada pengakunna yang luar biasa. E maka sanga ia ertima e, ia idemi Kesah Si Badia, i rumah pertoton ia tading, bage me Simeon mengisi masa tuanya. Hanna ndai, si i bas ogenta ndai, ituriken Hanna mengisi masa tuana ketika ia enggo mbalu, 7 tahun ngenca ia erjabu, e makana i bas masa tuana tading i rumah pertoton. I rumah pertoton ia rende muji Dibata, ertoto, erpuasa. Bage me ituriken kerna Hanna enda ndai. Mungkin saitun GBKP, ntah pe kam kerina, kita kerina, la harus tinggal di rumah pertoton. Lanai kita beraktivitas si deban-si debanna bagi Hanna enda. La harus seperti itu. Tapi menjadikan hidup kita, geluhta enda, rumah pertoton Dibata. Kita bernyanyi memuji Tuhan, kita berdoa, kita melihat kuasa Tuhan, menyaksikenna i tengah-tengah kegeluhenta, em pendilo man banta. Bage me kita ermomo. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus mengisi waktu kesempatan yang Tuhan berikan. Bekerja, belajar, mengupgrade diri supaya geluhta enda dari hari ke hari semakin baik. Adina saitun GBKP, ndai enggo sidah angklung, salah sada bagi kataken pemasmur ndai, "Alu kulcapi kupuji Tuhan." Ya, alu angklung. Begitu dia memuji Tuhan. Saitunta ndai orang tuanta, mungkin ada juga kam kenal, itu tiganku tendu, itu biringku tendu. Bagem orang tuanta saitun enda mengisi hidup masa tuanya alu mengandalkan membangun relasi yang baik dengan Tuhan. La ia kulungenen, la ia kesepian, sabap igejapna Dibata temanna. Kam pe kekelengen kami kerinana, i ja pe ringan si arah live streaming enda ikut bas ibadah enda, kam si bas Pos PI Jepang. Mari, Tek kami maksimal hidupndu, pelayananndu, arah kai si banci ilakokenndu i tengah-tengah kegeluhen. Ermomo bagi ikataken invokasionta ndai. O Tuhan, seh kal belinna perbahanenndu, andiko bagesna perukurenndu. Begitulah dalamnya kuasa Tuhan. Perbahanenna si luar biasa, i ja pe kita. Kidauhen kam ras orang tua. Mungkin orang tua Tanah Karo, mungkin i Jawa, mungkin daerah Medan, orang tuandu kam kekelengen kami kerinana si i bas daerah Pos PI Jepang. Ipersada Dibata i bas kinitekenta, i bas pertoton-pertotonta, i bas ibadah-ibadahta. Kuasa Tuhan, pertoton-pertotonta menjangkau semua tempat. La lit si terbuni i adepen Dibata, kerina tangkas idahna. Man banta kerina, i bas Minggu Saitun enda, orang tuanta Saitun, kita anakna, kempuna ras kerina, biar menikmati masa tuanya, alu mengisi dengan berpengharapan kepada Tuhan, mengisi waktu dan hidupnya. La ia fokus nandangi sui daging kulana, urak gegehna. Mungkin la ia fokus erkiteken lanai iinget anak kempuna nelponisa. Enda mpersingeti kita bagaimana kita mengingat orang tua kita yang sudah lansia. Gelah la ia kulungenen. Mungkin orang tuandu, mungkin ninindu, bulangndu, Jepang nari pe banci goputkenndu nakanna, oleh-olehndu man bana, senekna umpamana di hari ulang tahunnya. Em kerinduan orang tuanta. Begitulah Tuhan memelihara dia. Bagem Tuhan nemani ia arah kam, anak kempuna, arah kita kerinana. Jadi alat Tuhan, tangan Tuhan untuk orang tuanta di masa tua. Pase-pase geluhta ndai, erdahin, berkarya, enggo mentasina. Dia sudah melewati fase itu dan kita belum sampai di sana. E makana doata, harapenta, kita akan sampai di masa umur panjang itu, bali ras orang tuanta, lansia Saitun GBKP. E maka, man kam Saitun, orang tua kami, katakenndulah man orang tuanta, nini bulangta kam kekelengen kami, lit megati stereotip nandangi Saitun enda. Saitun enda enggo tempa-tempa pensiun, lanai banci lit kai pe dahikenna. Mungkin Saitun enda enggo ka mulai-mulai pikun ninta. Tidak, Saitun tidak ditentukan oleh pikun dan kepikunan dan pensiunnya, tapi Saitun paguh kinitekenna, geluhna jadi usihen, em totonta. Jadi selamat menjalani kehidupan, aktivitasndu, ermomo kam kekelengen kami kerinana arah tep-tep kata perbahanen, walaupun kecil yang bisa kita lakukan, tapi geluhta enda rikutken temanta, ermomo kerna kuasa ras kinimbisan Dibata. Jangan merasa sendiri, jangan kesepian, kita punya Tuhan yang luar biasa, si nemani kam, nemani kita i ja pe ringan. Selamat Minggu Saitun, man bandu kerina kekelengen kami Saitun si lit i bas live streaming, selamat nindu ka kari teleponilah orang tuanta si enggo Saitun ya. Amin kam kidohin Jepang nari pagi kedun enda, teleponi, lape kirimndu belona, totondu, ersada kita i bas toto. Mejuah-juah kita kerina, sehat, diberkati kita di mana pun, ertoto kita. Gendek katandu Tuhan. Igejapken kami geluh kami bagi pemasmur. Lit fase-fase kelungenen ia, merasa sendiri dia. Banci kami pe nggejapken si bage rupana. Tapi arah kata enda mpersingeti kami, bage belinna keleng ate Tuhan, la pernah Tuhan nadingken kami. Pasu-pasu katandu, pasu-pasu kami kerina, gelah kami la terjeng menjadi pendengar yang baik akan firman Tuhan, tapi kami adalah pelaku firman yang bertanggung jawab. I ja pe kami, katandu nerangi perdalanen nahe kami, bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari, radu ras kerina kita tedis, si akuken kinitekenta, ninta dage ras-ras belaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Telu wari rikut keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata. Jenari me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Sope kita maba persembahen pengataken bujurta man Tuhan, puji-pujin arah Saitun, GBKP Medan Sekitar, tim paduan suara. Dipersilahkan. Terpuji Tuhan, arah ende-enden orang tuata, tim paduan suara Saitun GBKP Wilayah Medan Sekitar. E maka, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas ngendesken persembahen, nina i bas Masmur 4 ayat 6. Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa. Tupung kita maba persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras 2. kita kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. O Dibata kami, Dibata si erkuasa i tengah-tengah kegeluhen kami, Dibata si masu-masu geluh kami i japa pe kami ringan. Bujur Tuhan, banci kami iatenken Tuhan ersembah wari enda i bas ingan si pedauh-dauh nari, ersada kami i bas kataNdu, ersada kami i bas pertoton enda. Bujur Tuhan, i bas karya pendahin si lakoken kami, arah rejeki si ibereken Tuhan, arah pendahin kami bage pe sebagin arah si ibereken orang tua, enggo banci ibaba kami persembahen. Aloken Tuhan bagi bau si merim si mehuli si ngena ate Tuhan. Ajari Kam gerejaNdu i bas Pos PI Jepang guna ngelola persembahen enda. Ertoto kami Tuhan, kerna kerina anak-anakNdu si lit i bas ingan si ndauh, ndauh i bas keluarga nari, ndauh i bas kalak si engkelengi dingen ikelengina, tapi ersada kami i bas keleng ateNdu Tuhan. Ertoto kami, kerina kekelengen kami si ringan i Jepang, i bas erbage-bage pendahinna, Tuhan masu-masu geluhna. Tutus setia ia bas dahinna. Arah pendahinna enda ialokenna ulih pasu-pasuNdu. Anak-anakNdu si sanga studi belajar kuliah, tutus atena i bas paksana idungina persekolahenna. Si sangana berjuang i bas erbage-bage harapan si ilakokenna genduari, idah Tuhan. Ras Kam, Tuhan, ia berjuang, Tuhan nampatisa. Orang tuana, keluargana, i japa pe ringan, si la ras genduari, Tuhan nemani, mpekena-kenasa, mpersadaken ia i bas keleng ate Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kerina orang tua kami Saitun GBKP, i japa pe ringan i bas Minggu Saitun enda nggejap belinna keleng ate Tuhan, kinimbisan Tuhan, i bas sejarah geluhna, paksa-paksa si enggo lepas, si enggo banci ibentasina, perkuah ate Tuhan tetap nemani ia. Ku bas wari si reh enda, ku masa depan yang indah Tuhan sediaken man bana, mata kiniteken kami ngidah si e Tuhan, maka la bene pengarapen kami, masa depan pasti ada. Bage me padan Tuhan man kerina kami, man anak-anakNdu si sangana berjuang, si sangana nggeluh erdahin sekolah i bas Pos PI Jepang, erbage-bage kecibalna guna menggapai masa depan yang Tuhan sediakan luar biasa. Man kami kerina si muat bagin i bas pelayanan wari si sendah, kerina tim enda Tuhan, tek kami ipasu-pasuNdu, ipengasupNdu guna melayani Tuhan. Bujur Tuhan, enca dung kari ibadah enda, i bas kerina aktivitas kami, Tuhan tetap sekawal kami, Tuhan nemani kami, malem ate kami erdibataken Kam saja. Enda pertoton kami, enda persembahen pengataken bujur kami, ibaba kami man Tuhan. I bas sada gelar, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. I bas pendungi ibadahta si belasken perpadanenta man Dibata. Mulai i bas bertin nari, Tuhan enggo natang-natang kam, segelah tetap nuriken perbahanenNa si mejin. Erpadan kami, Tuhan, amin gia reh uratna gegeh, nggit kami tetap ermomo kerna kuasa ras keleng ateNdu man kerina kesusuren kami. Alu dem keriahen ukur, itotoken kami gereja bage pe kerina anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, nggit makeken gegeh kengasupen si enggo kuh iberekenNdu guna engkelengi teman ras sekelewen kami. Nggit kami natang-natang orang tua kami si enggo lanjut usia, guna tetap muat bagin ngelai Tuhan asa gegeh ras kengasupenNa. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 333 ayat 1 seh 3. ras kawali. Ersaksi kita kerina, o teman, turiken kebenaren Kata Tuhan. Terkelin kerina si kin ernalem, tuhu kal kita jumpa ate malem. Ertoto kita, bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus man banta sekalak-sekalak ninta radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Jadilah dalan pasu-pasu nandangi sekelewetndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Juah-juah man banta kerina. Ya, mari kita ertoto ngataken bujur man Tuhan, toto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas kebaktin Minggu, Pos PI Jepang enggo erdalan alu mehuli. Ijapken kami kal Tuhan keleng atendu si nemani kebaktin enda i bas pemena nari seh ku bas pendungina. Bujur Tuhan, kataken kami man bandu. Bage pe kemahenndu si enggo ngelaken katandu, pasu-pasu Tuhan, gelah ia pe tetap ermeriah ukur, guna banci ngelai i bas kegeluhenna. Pasu-pasu pe kerina keluarga Tuhan. Tuhan si memberkati bas pendahin, bage pe si mereken kesehatan ras rejeki man kemahenndu enda. Bage me pe Tuhan, kerina teman-teman kami si enggo ikut muat bagin i bas kebaktin enda, baik melalui Zoom bage pe live streaming, tah ja nari gia ia kerina Tuhan. Aminna gia kemahenndu enggo ngadi ngerana, tapi Kesah Si Badia banci erdahin terus ku bas kegeluhen kami, seh maka kai si enggo begiken kami berngi enda banci pakeken kami bas geluh kami si tep-tep wari. Bagendam Tuhan, pasu-pasundu pe kami kerina si enggo erdahin bertugas berngi enda. Tuhan memberkati, malem ate kami, i bas pakaindu denga kami, i bas ngelai Tuhan berngi enda. Bagendam pertoton kami reh man bandu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom dari Kabanjahe.